sudah buka puasa Ki. Arkan sudah buka puasa duluan. Sudah buka puasa nah kita. Sudah buka puasa ya. Sampai dia minta Campur itu. Oh. Tidak usah kan kirinya masuk ke mulut. udah puasa. Akan ada yang makan. Kue apa itu nak? Tangan kiri juga masuk di mulut. Nggak usah pakai tangan kiri, tangan kanan ya. Nah, soalnya makan tangan kanan.